Tus no yog Tooj Ntxiag, Zaj, Pob Tsua, Yai, Yai Lawj dab, Tais, Tais Lawj, Vam, Aib Vam, Vam Muas, Huab Lis, Hli, Hli Thoj, Muas Yaj, Rwg Lauj, Mis Lis. Tus no tus keej tshaj peb hom zos na, tus coj loj tshaj yam tob tob tshaj. Tus no tus Tooj Ntxiag Teej. Cov tsis kaus kib no mas noj tsis tau na. Cov kaus kib tsawv. Peb tus loj mas ntsia mos txwv zom zaws. Ua tiag las. Saib no, saib leej twg swb no ces haus ib khob cov no. Cov no cov nqaij cov mov peb noj lawv tais thiab tshuav xwb, kuv tais tsis tshuav li no, nej saib na. Ho kuv ces kuv haus ob khob ces kuv tsis noj mov lawm kuv tais na. Tso rau. Peb txom txom nyem peb tsis muaj npias na. Peb tseem haus cawv xwb.